Ya duele, dice. Nini hinatin niwan a otro doctor te van a pasar traumatólogo las 3 de la tarde ña kara hinatinqa pasaruwan chaypiqa niykam maquinan tumpallataraq winaykam hinatin tienes artrosis señora nin viernes kara chay punchaw hinatin chay doctorqa nasqa la 1 de la tarde maya atendesqa manana kay lunes pana quedaramun hinatin nin pastillata no rantiykamuni sábado domingo lunes yapa 9 de la mañana chay chay maquinaman pasayku chaypi niykam kimsa lasi kasqa huk kasqa verde verde amarillo chaynata uqata kaynam kasqanki ya estás artrosis no hay incurable señora. Ay, chay punchawmi riki ritani, chay punchawmi riki qaparini, Dios mío, papá, Dios mío, imataq suyqa kanqa chayna nispa. Aleluya, Jesús, gloria a Dios, aleluya, papá, qaparini natinni. Kay rodillamanmi nana 1400, solo otro 1300 chaynamanmi kan. Noqaqa nin manam chaychika qullqi imaynataq nini natin manam ñuqataqa interesawanchu qullqiqa. Saludniyki me importawanqa mamá nispa churaruwan cintura 1330 wan pastilla ampollata. Samaruwanqa chiki samachu haya, gloria a Dios, siguiente día, siguiente día, miércoles. Otro ampolla, otra nalga, 1300, 950 y pastilla cantidad quykamara. Kayna achkallay hinatinmi chayta junio, 21 de junio, todo julio, killa tukuchkanina chay pastillata hinaspa rirani. Pueblita fiestaman justo pastor tuparuniku qawaykuwana kayna nanayniyuq papay nisqa waqastin primera vez llaqtayta chayruni fiestaman hina. Chaynalla maskarani pero pastillataqa tukuchkaniña, tukuchkaniña, samaruwanqa chiki samanchu, kutiramuniku wasipi waqanispa pasaku Limata sapallay. Ay, kuni ukuta waqa manam samanchu, kamaman wichukuni waqani, waqani total chayata, wawaykunaqa manam creenchu. Sano y perfecto imatataq creenqa wawayqa si dolor sentiraqa ukun purikuchkan, pero ni celular tenas nini doctora. Tú me has dicho vas a sanar con esa ampolla, se nos calma ese dolor, duele, le digo. Señora, ¿de dónde me estás llamando? Yo tengo bastante paciencia, paciente, imagínate, nene. Mándame WhatsApp o ese pastilla lo que es toma, hija, tómalo. Mandaron, waway. Rate, doctora Neón. ¿De dónde estás llamando, Huancayo? ¿Y cuándo viene Lima? Otra semana, nene. Ya te voy a mandar esa pastilla. Señora, tú no has sido todavía traumatólogo. Tú tienes que traer traumatólogo. Ese hueso tiene que tratar, me dijo. Así, entonces. Chaynapi aparamun pastillataqa kayna iskay tirachata yanachakunata. Chaymantaqa tomaruni kaywan riki samaruwanqa samanchu. Waqachkani sigue. Una sierva llegó a mi casa. Uyakuni desesperado waqani kayna nispa. Hermana, orakuykusunchik aykurun ukupi. Chaynitakamam niykamun chaypiqa sumaqta entenderaniraqchu imatapas. Chaypim nin, hija, escogidaymi kanki. Ñuqataya maskaway, ñuqam kani medicinaykiqa yanqata confundikutayki niwara chaynata. Gloria a Dios, papanchikqa kakuchay punchawmantam ichaqa kunan punchawqa. Quyllata qurillata hinam ichaqa maskachkani kunan Diosta. Chaymanta pasaron unayña, pastor qayaykaykamun hermana maypi kanki nini. Hinalla waqachkani nanaywan papay nini hinata niwan. Fiestam kachkan kay fiesta alegre pasakam hermano niwan hinata nini paqarinchik papa. Pasakamunita chay tarden pasaniraq huk papelniykuna apakusqa fiestata boticata. Ya no aguanto, ya no soporto ese dolor, señorita, póngame ampolla, no. Señora, manam churaykimanchu, manam ninchu kaypiqa. Rinayki traumaturgomanraq chaywanmi churasayki. Kay pastillamanta maschata qusayki nin kimsachata quykuwanchik 50, 350 chaylla urani tumani. Tukuy tuta waqani las 2:50 hukta tumani hasta chay punchaw waqani tukuy punchaw las 4 de la mañana ima horachata puñuriyman karqa las 4 ta hatarini bañakuykuni pasakamuni kayta. Primero kunan hinapi niykamur Espíritu Santo hija. Chay pastillam cuerpoykita veneno dejaykurani hasta hoy día no tomo pastillas. Pero imaynatam niwara Dios taytayku. Ñuqata maskaway, ñuqam kani medicinaykiqata confunden nira. Pero ñuqa confiakuyman runaman doctorman kara, imaynaya kachkayman kara, hermanos, hermanas. Aleluya, chay punchawmantam ñuqa hapikuykuni. Papá, tú me vas a sanar, nini. Yachankichim risqankichim Los Ángeles. Hermanallaykuna qawanrankim imaynallam purirani. Imaynalla zapatowan purirani waqarani tuta punchaw. Pero niykuwaran pastor kaypi. Hermana iskay taqllakuykuy. Runaman confiakuyki hinaspaykiqa hinallay amaya sueñoykita perriychu timpuykita. Hinaspaykiqa hinallay hospitalpi purikuy niwara, pero ñuqa chayta uyarikurani. Sichu qam quykunki tu verdadta Señorman corazonniykita. Sichu chucha arrepentikuykun imayna kasqaykita qipaman dejaruy llapa huchaykita. Llapa ima vidaykita dejaruy, pero Diosman mañaq maskaykuy Diosta verdadta. Chayllatam ñuqa nirani, papá. Manam ñuqa atinichu aychawan, pero qammi cambiawanki kay caracterta. Kay rimayta, papá, poco poco kaqay Diosqa ruwaruwan, cambiaruwan. Cambiawanchiki, pero pueblochiki qawawan manam ñuqaqa nimanchu cambiani. Pero Dios chikaya riqsiwan ñuqata, aleluya, Jesús. Ñuqa maytataq imaynatataq qullqita hina qurita hinan maskasayki nirani. Una nayni hora imata prometekurani Diosta, pero chaytachi cumplisaq. Aleluya, Jesús. Wakpim kachkan wista, wakpim kachkan ayuno, maskarani. Kaqay tarini. Aleluya. Pero amén, Dios mío, arrepentikusun ya. Pero arrepentikunam kasqa, hinalla rimayniyki, hinalla ñuqayki katinqa mana uyarinchu Diosqa.